there's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan, may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum, Penpen Bumida, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. at DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. Maupay nga kulop, kabarangay. Yes, diri holiday, Ate Merns. Kami, diri holiday. Pero hira, no, in naka-holiday na, salit long weekend. Long weekend iton aton mga igkasi nananarabaho ha gobyerno. Balita, maupay nga kulop, welcome ha aton taramdan na Info Sentrum pan-Labor Day. Adlaw han mga obrero yana, ano, Mayo 1. Welcome ha aton taramdan na Info Sentrum. Siyempre, kaupod niyo Ate Pen, ano, ha Master Control, hi Engineer RV De Dios. Pinaagi hiton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. Kumusta? Kumusta adton nakabakasyon na yana? Oo, wow, ada na gihap kuno waray absent. An mga nagpapahalibway yana nga mga oras, hain ba kamo yana hi bubutang? Adto ba hin mga beach, mga resort? Wow. Ay, kuno, Ate Pen, inuli anay kami. Tikang kami didto ha Hibacong, Sea of Clouds. Ano naman, Ate Merns, ano ba mapakadto ha Hibacong? Para pa pa naman ak pakiana kon tagpira it pasahe. Unina may-ada kita mga pictures, ano, didto naman ha Hibacong, Sea of Clouds. Ngan pira pa nga mga balita, impormasyon, labi na yana nga adlaw, ano, mga aktibidad ha pagtigaman, pagselebrar hiton adlaw han mga magtatrabaho. May-ada ngay-an ginpanadul-ongan hin mga presko nga mga utanon, sana all. Ha syudad han Tacloban ngan Giporlos. Ngan syempre aton ur-unina ipapabati, ano, adton kaparte han pagsasayod, ano, ni Ma'am Norumor. Adton iya naman mga detalye, may pagisumpay para hiton impormasyon, ano, hiton aton mga repatriated, bisan ka diri repatriated, adton mga magfo-for good na, ano, nga nagtrabaho naman didto ha Langiao. Ano ba iton mga benepisyo hadton mga OFW nga nagpauli tikang didto ha Middle East, dara hadton samok? Paano kuno kami, Ate Pen, makakabayad hiton nga tinatawag OWWA membership? Ngan syempre, pira pa nga balita, impormasyon. Ngan aadi na, Ate Merns, aton ipapabati ha imo. Ipapabati ha aton mga kabarangay, adton maupay naman nga, maupay nga eksperyensya hadton aton usa nga kapamilya nga nagtrabaho naman didto ha Hong Kong. Nasiring ka, Ate Merns, imo kaurupdan iton mga pinesa? So, taga Mantang Taft ini hiya, ngan for 38 years, uusa la adton iya nagin amo. So, ano iton karuyag sidngon hini? Karuyag sidngon nga maupay an amo, ano, kay may-ada naton na-interview kakulop nga pabag-o-bag-o. Ngan dida pa da mahiya dinimala sadton iya last na nga trabaho didto ha Qatar, kay dida nagkaproblema, ano, adton employer. Sige, ur-uni na ni aton ipapabati ha iyo, no? Ini naman nga mga balita may paghisumpay hiton yana naman nga pagtigaman hiton Labor Day. Kabarangay, aton oras, may-ada na kita 13 minutos na an nakalabay ha alas 2. Pagkamalanit, ano, hiton sirak ni Mister Sun. 29 degrees Celsius kita yana, ano, nga mga oras at 14 minutes after the hour of 2 p.m. Nasiring hi PAGASA, kay mga pa-forecast man la ini, ano, mga around 7 p.m. kita dinhi ha syudad hiton Borongan, in posible kita uranon. Uy. Maupay na la it kon gab-i, no, para naman mabis-igan gihapon iton aton mga tanom. Pero yana in ada kita naabat hiton paso nga almost 30 degrees Celsius. Hello po, Ate Pen. Pagbati kay Ate Sok Aberia ng happy birthday. Nasiring hi Jen Golmatico, Ate Sokoy. Diri ta ini hingangalimtan, ano, iton kan Ate Sok birthday, kay kada Labor Day, Mayo 1, amo ini iton iya birthday. Para hadton iba pa, no, nga nagsiselebrar hadton ira birthday yana nga adlaw, May 1, happy, happy birthday. Alright, so ha oras nga 15 minutos na nagkalabay ha alas 2, Engineer RV, antes naton ilatag adton mga info bits, Antes liwat adton pangimbitar ni Governor RV, aton daw ipakita in mga pictures, credit to, damo ini nga mga owner. Ada hi Kuya Mel, ada hi John Albert Borata, hin-o pa? An akon friendship, di ira ini mga pictures, ha. An sitwasyon, kabarangay, para hadton waray pa makakita, ano, didto naman ha Jibacong, Sea of Clouds. Labi na yana kay amo ini adton opening. Kulawi na la niyo pagkadamo hadton tawo. Yana man, Ate Merns, ano, pila adton mga sarakyan nakahilera. Kuy, kahalaba hiton pila han mga sarakyan, ano, karuyag sidngon aga-aga pa hira nakadto na kanina. Ngan may-ada na dida mga souvenir items, gig-upay pa naman nga mga mug. May-ada hiton ritrato dida hiton Sea of Clouds. Yana na nagmamartsa tipakadto ha igbaw adton mga bisita, local, sugad man taga-iba liwat, ano, nga mga bungto dinhi ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar, para naman kumadto, no, hini nga pamoso igindadasig nga, uy, yada hin pagkanatabunan na talaga adton mga kabubkiran. So, maupay nga in-aga-aga pa kay makikita niyo iton lights, hi solar iton hiya. Makikita niyo iton burong ngan iton dampog, ano, nga natatahuban iton kabubkiran. So, giupay ngay-an kon mapakadto kamo, no, hiton aga-aga pa para feel na feel ngan makita talaga niyo, no, iton Sea of Clouds, yada man. Basi iton tinatawag nga balud ha, ano, kadagatan. Pareho hiton balud ha kadagatan, pero aadto hiton clouds. May-ada gihapon nagbabaligya nga hin mga, ano ini, silot hin kamarasa. Ngan may-ada ko liwat nakita nga picture, although waray ko la ka-upload, ano, nagbabaligya hin mga duma, produkto na, no, dida naman hiton aton mga kabarangay, mga paghigrani nga barangay, no, dida ha Jibacong. May-ada ko liwat nakita adton kada kape. Kuya Peter Alido, nakadto ngay-an, ano, ha Jibacong. Dati didi la in hira ha may Surok area, gindadayo liwat, ano, iton Surok didi ha syudad hiton Borongan. Iba naman iton iya didto makikita. Didto, aadto hi Kuya Peter. Oh, pinesto ngay-an hiya kanina han aga. So, amo iton kanina, maupay iton aga-aga, no, pagkadto para iyo talaga makita iton nga dampog ha kabubkiran. The Sea of Clouds, dida naman ha Barangay Jibacong. Kasumpay hini, Engineer Alquin, adi utro aton ipabati, ano, adton pangimbitar hiton aton talahuron nga Governor RV Evardone para naman bisitahon, ano, kadaon hiton mga taga Eastern Samar, bisan pa ngani iton gawas, ano, ha aton probinsya, adi adton pangimbitar ni Governor RV, tangkilikon naton, ano, ini nga emerging tourist destination ha syudad hiton Borongan, iton Jibacong Sea of Clouds and Nature Park. Adlaw po ha iyo ngatanan. So, anhi kita yana, nag-abri kita hiton aton bag-o nga tourist attraction dinhi ha probinsya han Sinirangan Samar, ha syudad han Borongan, an Jibacong Sea of Clouds and Nature Park. So, halika, sulod kita. Po, maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. So, anhi po kita yana hiton bag-o nga tourist attraction hiton aton probinsya, dinhi mismo ha capital naton, ha syudad han Borongan, an Jibacong Sea of Clouds. An view hiton aton bag-o nga attraction. Asya ini an view deck. Ito an first level, may lower level view deck pa. Tapos may-ada pa naton lounge haliyo. So kon may niyo oras, bisita kamo nganhi. Mag-open na hiya yana nga Mayo 1. So, May 1, opening, soft opening pala. Libre, waray pa mga registration fee. Mag-open hiya 4 a.m. until 11. Tapos 11 ngada hit ka 1 p.m., closed hiya. Tapos mag-open niya haw 2 until 5 p.m. So, bisita kamo kon may niyo oras, maupay nga lugar, may kalsada naman nganhi ngan safe liwat nganhi. So, salamat, nagkikita-kita na la kita nganhi ha Jibacom Sea of Clouds. Thank you. Adlaw po. Wow, kaupay, no? Vivian Hesity Alima, hala. Mga taga-Balangkayan, ngadi kamo, ano, bisita kamo hiton amon pamuso nga Jibacom Sea of Clouds para naman niyo ma-experience adton dampog habutnga hiton kabubkiran. Dara hiton ka-green na green, ano, virgin forest, didi naman ha Barangay Jibacom ngan paghigrani, no, nga kabarangayan. Jibacom, ano pa ito na ada, San Gregorio, Caniupay, Cabalagnan, amo iton hira dida, ano, iton paghigrani nga barangay hiton Barangay Jibacom. Kinahanglan han katawhan, probinsya may kamurayawan nga nagbubuo. Maupay nga kulop dida naman ha bungto, no, hiton Balangkayan. Kumusta na iton aton mga overseas Filipino workers? Probinsya nga higugmaon. Kumusta na adton nagpauli na nganhi ha aton probinsya? Adi aton ipapabati, ano? Adton pirahan, wara naton ini ka-play nga mga pahayag ni Ma'am Jane Noromor. Pero antes hiton, posible yana nga mga oras, amo in nagpakakarawat na hin mga utanon. Nagpakakarawat na hin mga presko nga mga utanon. Ngalawan ta daw, no, kon na-send ko ba kan Engineer RV. Ayan. Mga utanon ipinanhatag ngada hin mga ginpili nga mga benepisyaryo. Upod kasi kita dinhi ha Eastern Samar, partikular adton Giporlos. Maupay nga kulop, ano, mga taga Giporlos. Thank you ngada hiton Philippine Information Agency, hini naman nga balita. Nakanhi iya, Ate V? Waray, ano, syempre, holiday. So, dida ini naton kakuha ha Philippine Information Agency Region 8, ngan unina, may-ada liwat kita dida kan Ate V, ano, kay iginpanhatag iton nga mga presko nga mga utanon, tikang iton han Office of the President. Tikang mismo, ano, opisina han aton Pangulo, so ginlikom iton hiya, tikang mismo han mga parag-uma. Wow. So, didto ha syudad han Tacloban, may-ada liwat pinili, ano, nga mga barangay, syempre, ginpipili basar hiton kun hin-o iton mas nga mga nanginginahanglan. So, dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, adton Giporlos, maupay nga kulop, mga residente ha Barangay 1, Barangay 5, ngan Barangay 7. So, tikang ini adton panalingkamot han opisina han aton presidente ngan coordinate, ano, ngada naman hiton Department of Agriculture kay an ira ipinanhatag nga mga utanon tikang mismo hadton lokal, ano, nga mga parag-uma. Yan. So, at least, ano, natagan da man hin pakabuhi adton kita yana, ano, bisan kon Labor Day, igintuon yana nga Labor Day para syempre mabintahan, ano, iton aton mga parag-uma. Damo nga salamat ngada hiton Office of the President, ano, hini nga panguna hadton distribusyon hin presko nga mga utanon ngada ini hin pili, ano, nga mga pamilya ha magkalain-lain nga barangay ha Tacloban ngan dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, siring ko pa, no, ha bungto han Giporlos. Thank you ngada hadton PMS nga na-report tikang naman ha Philippine Information Agency. Samtang adi naman kita hiton ginpapahinunguran yana, ano, adi iton mga pictures, Engineer RV, no, hiton igbaw. Kanina ini ha aton pag-report, ano, ha Sumat Estehanon, pangimbitar kasi ini hiton aton provincial government, so tie up hira ngada hiton Department of Labor and Employment. So, dinhi ha aton dapit, ano, ha Eastern Samar. Atensyon iton aton mga kababayan. Oo, Ate Merns. Bangin may-ada ka kakilala nga waray pa yana mga trabaho, damo ini nga mga recruitment agency. Ngan an good news, nadugangan. An aton interview han last week kan Sir Brian Arago. Nasiring hi Sir Brian, usa la nga overseas, ano, nga for overseas nga panarabaw-an nga recruitment agency, pero yana nadugangan. Damo na iton ano ini, gin-o-offer nga mga trabaho kay nadugangan adton recruitment agency para gawas. May-ada hini mga nasod like Saudi Arabia, United Kingdom, Poland, pati na HK, pati na Hong Kong. Kay may-ada hini mga, adi man, adton mga foreign, ano, for overseas. An mga recruitment agency, sugad hiton Jehan Human Resources Company, iton Rizayat Company Limited, Apollo Education UK Limited, Daya Engineering and Construction Company, ngan Treasure of Hope International Incorporated. Para hiton namamati yana, ano, nga may-ada hira skill or di kaya mas maupay kon nag-NC II kamo, labi na kon pagtaga cleaning worker, o mas ginpre-prefer, no? May-ada tinatawag facility cleaning worker nga ginhihingita, ano, gas station attendant, mga domestic helper, mostly didto ini ha Hong Kong. Damo liwat iton panginginahanglan hin mga nurse. Atensyon, iton aton mga registered nurses. Para pa naman ngadto ha United Kingdom, maupay ini. May-ada naton mga friendship, ano, nga adto ha UK, mga nurse hira. Aada na, para ini ha iyo, may-ada mapakada, ano, nga recruitment agency. Labot la hiton para abroad, may-ada gihapon kita lokal, ano, nga recruitment agency. Dinhi pa daman ha aton syudad hiton Borongan. Pananglitan iton Mercury Drug, may-ada pa usa, Watson ba adto? May-ada liwat, kuan iton ira, mga pharmacist, ngan registered pharmacist, pharmacy assistant, ngan iba pa. Hala, hala. Damo ini iton ginhihingita, ano, nga mga panarabaw-an. Pag-andaman na la adton iyo mga requirements, adton naaroon ha iyo, oo. An iyo resume, an iyo mga credentials, syempre, nasiring didi, special mention, pagsul-ot kuno hin angay nga panapton. Bangin ka po makitang gilas, permi ka pa naman nakagihaliputi. Pagsul-ot hin angay nga panapton para hiton imo trabaho nga susudlan. Para naman na maupay pagkulawan, ano? Ngan mga kaangayan nga mga dokumento idad-a. Ngan an kaupayan hini, magkakamay-ada hin one-stop shop, ano, nga serbisyo. Ala, sige, pasingada kamo, no, hiton Monday, Mayo 4. Waray ini idungan na yana nga adlaw, ano, waray ini idungan yana kay amo pa adto nga karuyag magdamo ngay-an iton mapartisipar, ano, nga recruitment agency para naman ha gawas, ano, hiton aton nasod. May 4, ha? May 4, alas 8 hiton aga, pwede na, maupay iton agap. Dida ini ha Provincial Capitol Gym. 29 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Kun may-ada nagpapauli nga didto naman ha Middle East, adi naman hin nagre-recruit para Saudi. Kasi may-ada naton na didi, ano, mga repatriated nga mga overseas Filipino workers. Aton na ini naipabati, kakulop, ano? Aton na ini naipabati adton ira mga kaagi, no, didto naman ha abroad, pananglitan hi, hin-o adto an usa, hi Florisa Garvo nga taga Barangay Dibinobo. Aton ini ginsabi kanina, nakadto hiya ha Qatar, ba, gin-maltreatment hiya. Amo ngani nga nag-run away, kaso hin-run away hiya. Baa di na kuno hiya tibalik kay na-trauma hiya. May-ada man hi Marilyn Pinggil nga taga Nena, San Julian. Baa, an iya didto job description, imbis nga didto la hiya han balay, ginpipinatrabaho hiya didto han bukid, han iya amo. Mga isolated irrigate nga tanan, ano, swertihay la talaga, no, nga makatrabaho ka hin giupay, ngan hingadto ka naman hin mga estrikto nga mga amo. Kay iba man iton aton ipapabati ha iyo, or unina, no, hi Mana Rosario Pinesa, nga taga Mantang Taft, giuupay adton iya kaagi. Pero antes hini sangkay, yadi, ano, aton anay ipabati hi Ma'am Jane Noromor, iton labaw, no, hiton OWWA, dinhi ha aton ha probinsya han Sinirangan Samar. Atensyon iton aton mga overseas Filipino workers, para naman may-ada niyo papakianhan, ano, paano magin miyembro. Adi, no, ipakiana naton ini nga pagtaga Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program. Pwede ba bisan hin-o nga OFW maka-avail hiton Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program? Adi adton 059 nga video clip, Engineer RV. Ipamatian ta daw utro, ano, hi Ma'am Jane Noromor. For the Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program naman, this is, madedepende kasi hiya, ma'am, kung active pa an aton OFWs. So, may-ada kita mga requirements, ito yung mga basic lang, passport, an contract, picture nira, business proposal, ngan hin proof of valid address, kon barangay certification. Tapos may-ada ini hiya EDT training. Pwede magta-train hira with the DTI kung paano nira maku-continue iton ira business. Kasi the maximum nga maihahatag hini nga Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program is 20,000. Ano, I believe guti la hiya. Pero pwede na makag-start. So, dida masulod it DTI kung paano hira bubuligan, how to budget, paano makapag-start, and paano ma-continue liwat an ira business. Ayan. So, klarado. Kinahanglan active nga member, no, hiton OWWA. So, para ka matawag nga active ka nga member, kinahanglan magparehistro ka, magpa-member ka. So, may-ada hiton ginbabayaran. An kasunod naman, ano, an mga benepisyo, ano naman kuno, Ma'am Jane, iton mga benefit hiton mga overseas Filipino workers? Halimbawa, ano it nahibubulig hiton OWWA ngan Department of Migrant Workers kon DMW, an mga ginrepat, an mga repatriated, ano, an mga nahiuli dara han samok didto ha Middle East? Aadi an baton ni Ma'am Jane. Just to add on hadto han aton mga marirepat. So, upon arriving nga diha Pilipinas, nahatag an DMW hin 10,000, mahatag gihap hin also 10,000 an OWWA. So, pag-abot naman nga diha region, pwede gihap hira mag-apply han amo na BPBH. Usually, asya ginhihimo it aton mga OFWs. Nganin kun ano pa it benefits nga pwede nira makuha, like, for example, may sakit, pwede gihap hira han amon WAP. Tapos, maupod gihap an BPBH. Pwede man duha na programs it ma-avail, pero single availment lang. Oh, klarado naman, ano? Importante la kasi nga magpahibaro kamo didto hiton OWWA, didto hiton country, no, nga iyo gintatrabahoan. Makahulat ngani kamo kasi proseso iton. It iba nagdadagmit na, pareho han aton na-interview nga taga San Julian, hi Ma'am Chu, in waray na talaga hiya pakahulat, ano, kay diri na maupay adton tratamento han iya amo, labot pa nga naggigiyera. Nakadto hiya ha, diin ba adto hiya, ha Qatar? Oo, so an nakadto hiya ha Saudi. Saudi, ano hiya. So, an iya ginbuhat, inaro hiya hin bulig ha embassy para makauli, pero waray na hiya pakahulat nga mag-iniha pa. Iya gasto, pero magagastuhan hiya han government kon nakahulat hiya. Hiya an pinalit han iya ticket, pero pag-abot ha Manila, an domestic nga mga flights, adton ginasto, no? Adton OWWA. Amo idto nga na-mention ni Ma'am Jane, tatagan hin 10,000 pesos adton upon arrival, no, ngada ha airport ha Manila, kon tikang ka ha abroad, 10,000 from DMW, may-ada liwat additional nga 10,000 ha OWWA, ngan pasahe pa ngada nga mahiuli ka, no, nganhi naman ha Borongan. Adi naman adton mode of payment, adi. Kay ini nga mga kalungganayan, kon diri ka active nga member, kon diri ka nagbabayad, ano, han imo membership, iton validity kasi iton membership is 2 years. In diri ka makaka-avail, no? So, aadi adton mode of payment. Paunan-o ngan madali la, adi aton pamatian utro hi Ma'am Jane. OWWA app, didto na diretso, pati payment. Aha. Ito na dues yearly iti. Han membership kan OWWA. Fixed it amount nga binabayaran. Yes po, $20. So, bisan hira didto ha abroad, pwede na hira magbayad through application, dida hit nga app. Opo. Not necessarily nga personal hira mag-a-apply. Kon renewal. Kon renewal. Pero kon first nga ira pag-apply, first kasi personal. Pag-apply, opo, personal. Kay before man hira lumakat, so, di magbabayad la niya para mamay-ada nira record kan OWWA. So, ma'am, what happens? Nga requirement hiton pagpa-membership kan OWWA is the contract. Kon may-ada niya contract, iton ig-a-ask ko la anay lugod ito, ma'am. Kon okay la, ig-message ko na la ha iyo. Alright. Kon ano. Okay, may-ada kasi hadto namon pakiana, paunano iton diri nakakontrata. May-ada kasi naton mga OFW, no, nga maiha na didto ha abroad, halimbawa, na-terminate na, natapos na adton ira contract, tapos nagtrabaho na la hira, pero hira na mismo, usa nga akon example, an akon patod, ano, may-ada na niya didto salon ha Dubai. Dati hiya may-ada niya contract, nahuman na niya contract, so nagtayo hiya hin iya sarili nga salon, takay kay amo man naman iton nga giyera. So, waray na hiya paka-renew hadton iya OWWA membership. Unfortunately, diri hiya makaka-avail, no, hadton Balik Pinas, Balik Hanapbuhay program. Pero may-ada hiya igin-refer niya ni Ma'am Nurumor ngada naman ha DSWD. Para hin kadugangan, ano, nga mga pakiana, baton hiton iyo pakiana, kinahanglan makipagkita kamo. Bumisita kamo, ano, ngadi hiton opisina hiton OWWA, didi ha Kapitolyo. Adi man ngani adton pangimbitar ni Ma'am Jane Nurumor. I am inviting aton mga OFWs and their families nga pwede man kamo pumakadi, mag-visit ha amon office, aadi kami ha Kapitolyo, second floor. Pwede gihap, if di kamo man makakadi, may-ada gihap kami cellphone number, pwede kamo tumawag, 0917-143-1141. And pwede gihap kamo mag-message ha amon Facebook page, OWWA Eastern Samar. Alright, sige. Okay, sige. Bisita kamo, no, ngadi ha second floor hiton old Capitol, Provincial Capitol Building. Madali la tudyon. Pakasagka hiton, ano ini, hiton hagdan, ano, ngadto ha second floor, aadi hiya hiton right side. Amo talaga iton first, ano, nga opisina, right side, pagsagka nimo ngadto hiton second floor. Yan. Amo iton opisina, no, hiton OWWA. So, may-ada dida mga tarp, na ginpapakita dida adton mga programs, mga services hiton Overseas Workers Welfare Administration kon OWWA. Thank you, thank you, Mama Jane Nurumor, taga dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan, ngan everyday aada na pag-cater, pag-assist, pagbaton, ano, hiton iyo mga pakiana. 39 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Balikan naton uron ini, no, adton istorya. Maupay naman nga istorya hin aton kababayan nga nagtrabaho didto ha Hong Kong for 38 years nga giupay adton iya nagin eksperyensya. Kataliwan la hadi nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. NPN Pumida, the voice of information. Info Centrum. Info Centrum. Alright, so may-ada pa kita, kabarangay, ay, 11 minutos pa ba? Depende ka maaram hit math. Nalitaw, 41 minutos na nakalabay ha alas 2. Uy, happy viewing kan Grafil Mizay Myra. It's Labor Day holiday. Maupay nga kulop sa lahat sa Angkor. Ate Pen, thank you, Miss Grafil. Jeric Casimo Sisesta, maupay nga kulop, Ate Pen. Watching from Qatar. Uy, may-ada kita nakaistorya ka OFW, ano, nga didto naman ha Qatar nagtatrabaho. Pero naripat, ano, inuli hiya, nagkamay-ada hin problema, no, didto naman ha Qatar. Hala daw, kulawan naton adton iya ngaran. Ay, an kakulop, an taga Barangay Divinobo, oo, na-air ta na adton iya naman na pahayag, ano, ni Ate Florisa Garvo, taga Barangay Divinobo, dinhi ha aton syudad han Borongan. So, nagkamay-ada, ano ini, ano adton iya siring? Problema, amo nga nahiuli. Alright, yadi naman Ate Merns, adto na maupay naman adton iya eksperyensya didto ha HK. So, didto ha Hong Kong, taga Mantang Taft ini hiya, ngan imagine ka, for 38 years, ano, nga nakadto hiya Hong Kong, usa la adton iya employer. So, adi aton na pamatian an istorya ni Nanay Rosario Pinesa nga taga Barangay Mantang hiton Taft, Eastern Samar. Ako hi Rosario Pinesa from Mantang, Taft, Eastern Samar. Nagtrabaho ako ha Hong Kong for 38 years. Isa la nga amo. Yan, inuli na ako kay namatay naman hiya. Pero bag-o ak umuli, pinirmahan pa kan anak for 3 months para makapag-ano pa akon mga kinahanglan ko didto kunta maayos ko mga kinahanglanon pa bag-o umuli. Hiya an nag-provide han ak pasahe, plus hinatag pa hiya ha akon hin kaunti nga pambuya kunta kanan han ak serbisyo han iya kag-anak. Kaya nagpapasalamat ako. Tapos, pagkadto ko ha OWWA, ha Hong Kong, nasiring hira nga pwede ak maka-avail from OWWA dinhi ha probinsya. So, asit, tinagan ak nira hin referral, ak na magindarangan hi, asit nga iya ginpa-ano naman ako. Nag-apply ako. Tapos sabi nga, yun nga, may ano na ka dinhi, may training for the purpose kunta kun ano ita, kuan para balik hanapbuhay ba? Yeah, oo. Nga hatag it OWWA. Kaya, dako nga salamat nga makaka-avail ako hiton nga tambulig hit OWWA. Makakadugang han hinatag ha akon han anak han akon amo. Para hit ak kinabukasan na. Kay an ak mga nagtatrabaho ako, puro nga dahan ak mga estudyante, nga hit ak anak nga may-ada hikab. So, kaya kada bulan, an ak sweldo, nakadaan han ak mga kuan. So, yana, kay makaka-avail ako hit OWWA, gagamit ko para ha akon. Para hit ak kinabukasan. Nga dahit ak. Okay. Damo nga salamat hit OWWA. Ngan iyo ngatanan nga nagseserbisyo ha OWWA. Wow, amo adto hi, may-ada pa hit unina, ha? Hi Nanay Rosario Feniza han Mantang, Taft. Uy, adi hi Mizay Grafil, Ate Meyer. Kilala ngay-an nim. Pareho ka, aada ka ha Hong Kong? Mizay, ha Hong Kong ka ba? From Hong Kong. Oo. Ngan nasiring hi Nanay Rosario, nakadto ngay-an damat hiya han anniversary han aton mga OFWs dida Hong Kong. Oh, waray ko kakita dida, ano, hi Nanay Rosario. Mami Rose iton ira ngaran. Imagine ka, for 38 years ngan iton Balik Pinas, ano, Balik Hanapbuhay Program, diri man la damain para hit mga nariripat, an mga repatriated, ano, nga mga overseas Filipino workers. Bisan pa man iton, ano ini, iton halimbawa, magfo-for good na, no, nga diri na mabalik ngadto ha abroad, in pwede. Ngan pananglitan, bisan kon nag-3 years na kamo nakauli, pero han iyo pag-uli is active kamo nga member, no, hiton OWWA, pwede pa kamo maka-avail, no, hadton Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program. So, amo ini yana, siring pa man niya, human na ak, pinapangiskwela ko na nak mga anak, nasiring hi Nanay Rosario, han, ano ini, han natrabaho ak, an ak sweldo, puro ngada han ak mga anak. Yana naman, para na kuno ini ha akon. Ay, oo, hiya ini an dati president, no, hadton United Estehanon ba yan? HK, oo, ha Hong Kong. Hiya, iya ini gin-istorya, Mizay, no? Iya ini gin-istorya ni Nanay Rosario. Hin-o pa daw gad yana an iyo president? Waray ko kakuha adton name. Adi naman igin-istorya ni Nanay Rosario, no? Ano an, paano hiya ginti-treat hadton iya mga amo? Imagine for 38 years, nanihingadto ngay-an hiya hin iba-ibang mga lugar. Kon nagbabakasyon adton iya mga amo, naiginuupod hiya. Kay rich man ngay-an ini nga amo ni Nanay Rosario, unina na gud. Iyo mahibabatian kon gaano ka-rich. So, ganun na la daman adton treatment. Adi aton napamatian utro. Ibalik naton hi Nanay Rosario. For 38 years. Kasi, hiya ak la dida an, diri ak nira gintrato nga katulong. Kay duduha man la nira anak, pareho lalaki. So, an ira trato akon, anak nga babayi. Kon ngain hira magbabakasyon, upod ako. Nangadto ka Paris. Nangadto ko ha Paris. Nga nagkukumadto ha Lourdes. Okay, sabi nila. Kukuan nga, igin-book ako for 1 week ha Lourdes. Yeah, nag-stay ako didto. Kaya mo, nagsalamat Ginoo, nakaabot ako ha Lourdes. O, tapos while nakadto ako ha Lourdes, nakapagkadto pa ako ha kuan, han the resort that in between France and Spain. Another experience, you know. Tapos, pag ano, han medyo maluya-luya na hira, inuli hira ha kuan, instead nga nakadto ha Paris an bakasyon ko, may nga balay didto. Nga dinhi ha China, pinalit hin bag-o nga balay ha China. So, every kuan, pag nagbabakasyon daw hira, upod daman ak ngadto. And every year, nakakabakasyon ako ha Samar. Pira nagasto? Okay. Wow. So, amo to an treatment ha iya, kumbaga, siring ni Nanay Rosario, diri hiya ginkokonsiderar, no, nga katulong. Duduha adton anak, ano, hadton iya mga amo. Pareho daw gud adto nakadto ha US, nag-eskwela didto ha US, natrabaho ha CBS, ngan yana nagti-teach na daw adton iya usa nga anak nga lalaki dida naman ha Hong Kong. Parang architect da, no, adton iya anak. Ngan kamatay hadton, parang patay na adton iya mga amo or amo, namatay, amo nga inuli na hiya nganhi naman ha aton, ano, ha Eastern Samar, ngan ginastuhan pa hiya han pag-uli nganhi ngan gintagan pa hiya hin pahalipay. Dako, buk-el man gad, ano? Nanay Rosario, an pahalipay ha im, kay maupay man daman, ano, an iya pag-alaga, ano? Ngada naman hadton iya mga amo. Adi man, igin-istorya ni Nanay Rosario, adton paano matatawag nga generous, ano? Maupay adton treatment, mahatagon adton iya mga amo. Adi, pamatian naton utro. An amo, mga generous hira kasi may adaan talaga hira. Kasi may hira hotel ha Paris, may mga resort ha, kuan, Caribbean, may resort ha Mauritius. Tapos may mga restaurant hira ha Hong Kong. An ira nationality? Nationality Luxembourg. Pero mga Chinese hira. Mga Chinese hira. Okay. An ira naman mga anak, nakata-US pareho. Eta, an suhag, nagtrabaho CBS. Yung, an pudo naman, nag-ano sa Harvard University as architect. Yana, nagtitisi ha Hong Kong. Kasi ta binulig ha paghatag hin pasahe pauli nganhi. Pira na it im edad, no? Ha? Pira na it im edad yana? 76. Kakano ka pala uli? Kakano ka pala uli? Yana la? Marso. Ay, bag-o pala. Kasi namatay an ak amo, November 30. Pero an ak last niya kontrata, October 6. An last. Namatay, oo, namatay an ak amo, November 30. So, waray nakahatapos an ak kontrata. Pero nag-apply pa kami hin usa nga kontrata para han anak, para maka-stay pa ak hin 3 months. Makapag-kuan pa ak didto han ak mga kinahanglan. Ayan. So, sobra, ano, nga nakaka-inspired naman. Makusog nga inspirasyon an istorya hini ni Nanay Rosario Fenisa, 76 years old, taga bungto han Taft, Mantang, Taft. Nagtrabaho hiya ha HK ha Hong Kong, sulod hin 38 years nga usa la adton iya amo. Imbis nga makaeksperyensya hin kakurian, gintrato hiya, no, hadton iya amo sugad hin anak ngan parte hadton ira pamilya. Gindara hiya ha iba-iba nga nasod, sugad ha Paris, sa bakasyon ha China, ngan iba pa, ngan kada tuig nakakabakasyon hiya nganhi ha aton nga sagot hadton iya mga amo. Ayan. So, kun may-ada man, kumbaga, nakaeksperyensya hin makuri, may-ada man, ano, maupay, depende la talaga. Ada talaga, no, hiton destiny kun ngain ka dadad-an. Importante in makusog ka, nabangon ka, no, kun may-ada kakurian in nabuhat ngan ada man iton aton makagarahom, ano, paggabay. Pareho didi kan Ate Mizay, nasiring hiya, nang time na mga sad days, pinapayuhan daw hiya ni Nanay Rosario. Nanay Rosario ngay-an an dati presidente han UEHK, United Estehanon in Hong Kong, didto naman, ano, han nakadto pa hiya. Ayan. Bueno, kabarangay, kay waray ta na, diri ta na maipapahat, ano, adton iba pa nga mga notisya. Siguro next week na la ngahaw, aton la, pero antes kita magtapos, aton anay i-congratulate, ano, adton 22 nga bag-o nga mga electrical engineers han Eastern Samar State University. Congratulations, an kanan last month ini, April 2026, ano, nga Registered Electrical Engineers Licensure Examination. 41 adton examinees han unibersidad adton in-examine ngan 22 adton nakapasar. So, nagresulta ini hin 53.66% nga institutional passing rate. Ayan. So, congratulations, ano, ngada hiton bag-o nga mga licensed electrical engineers han Eastern Samar State University. Happy viewing ngada han aton cousinship, hi Ate Vanessa. Ate Vanessa ka dyan, ha? Kuya Ernest, thank you sa pa-love, Ate Mizay. Kabarangay, medyo kinakapos na kita hin oras, ano, sidngon ta la anay para ha aton Friday edition, Labor Day nga edisyon ha Taramdana Info Centrum. An ngaran ni Ate Ruth Rivera Bunda, ngan an aton kahampang didi ha Master Control, Engineer RV. Thank you ngada hadton aton mga friendship, ano, dida naman ha OWWA Eastern Samar. Ngan sugad man adton nagpaunlak adton igintapod adton ira istorya, ano, ha Radyo Pilipinas ngan an iba pa nga local media, an aton mga overseas Filipino workers, nga aton mga bagong bayani. Utro maupay nga kulop ngan God bless po ha aton ngatanan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, may-ada pa kita 6 minutos pa ugsa mag-alas 3 para ha aton news update. Aton balita lokal, sobra 200 nga trabaho abri ha Provincial Job Fair han PESO Eastern Samar. Adi an aton report. Sobra 230 nga job vacancies an ig-o-offer ha post Labor Day Job Fair nga pagbubuhaton han gobyerno probinsyal han Eastern Samar ha pangunguna ni Governor Ralph Vincent Evardone ha Mayo 4 ha Provincial Capitol Gym ha Borongan City. Ha pakighimangraw han Radyo Pilipinas, iginhayag ni Mr. Brian Arago, Public Employment Service Office PESO Manager, ginlalauman an partisipasyon hin 17 tubtob 20 nga lokal nga kompanya, usa nga national recruitment agency, ngan may-ada liwat overseas employment sugad han oportunidad para ha domestic helpers ha Hong Kong. Base ha listahan han mga partisipante, upod ha mag-o-offer hin trabaho, amo an Land Bank of the Philippines, Card Bank Incorporated, Pops Enterprises, Zanlin Marketing, Nature Spring, ERTC CDA Holdings Incorporated, Jollibee Borongan, Sanford Marketing Corporation, 578 Resources Incorporated, JNF Department Store Corporation, Watson's, Mercury Drug, Toyota Calbayog, Hinatuan Mining Corporation, ngan Techeron Resources Incorporated. Upod ha mga trabaho nga abilable amo an customer associate, account officer, driver, warehouse staff, salesman, service crew, cashier, clerk, pharmacist, heavy equipment operator, ngan iba pa tikang ha iba-iba nga industriya, sugad han banking, retail, fast food, pharmaceutical, automotive, ngan mining. May-ada liwat one-stop shop diin igpapakita han magkalain-lain nga ahensya han gobyerno an ira mga serbisyo basi mas mapadali an proseso han pag-apply. Nangingimbitar an PESO ha ngatanan nga Estehanon nga magpahimulos hini nga oportunidad basi makaturoy hin trabaho han nasabi nga job fair. Hiton May 4 ha Capitol Gym para hin isa hiton pinakadako naton nga pagbubuhaton nga job fair. So, para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang ha kadugangan nga balita lokal, andam naman ipanhatag han Office of the President adton bag-o nga mga ani nga mga utanon ngadto ini ha 1,500 nga mga ginpili nga benepisyaryo ha Barangay 1, 5 ngan 7 ha bungto han Giporlos sa yana ini nga adlaw, Mayo 1. Ini nga inisyatiba kabahin ini han padayon nga paningkamot han gobyerno ha pagparig-on han seguridad ha pagkaon ngan pagbulig ha lokal nga agrikultura. Diri la ini ordinaryo nga ayuda ha pagkaon, kundi usa liwat ini nga pamaagi basi suportahan an aton mga parag-uma. An mga utanon, direkta ini nga pinalit tikang ha mga sentro han agrikultura ha Leyte ngan Samar, nga naghahatag hin sigurado nga merkado para ha ira mga produkto ngan patas nga kita ha ira mga pagkinabuhi. Samtang nakakarawat liwat hin presko ngan masustansya nga pagkaon adton mga pamilya ha Eastern Samar. Andam na ini yana nga mga benepisyaryo ha lugar basi karawton an ipanahatag nga mga utanon. Ha selebrasyon han Labor Day, gintatagan duon ini nga diri la an mga trabahador ha opisina, kundi pati adton mga kamot nga nag-uuma ha aton katunaan, ngan adton gobyerno nga naniniguro nga waray pamilya nga magugutom. Ini nga aton balita tikang ini ha Philippine Information Agency Regional Office 8. Samtang ha natad la gihapon hiton pag-uma o agrikultura, naghatag naman adton DA Regional Field Office 8 hin tag 2,325 pesos nga ayuda pinansyal ha sobra 2,000 kon 2,400 nga mga parag-uma didto ini ha Baybay City, Leyte. Ha nakalabay ini nga adlaw, ha ilarom han Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolks Program kon PAFFP. An mga benepisyaryo, rehistrado hira ha Registry System for Basic Sectors in Agriculture nga ginpakilala nga aktibo, ginkilala in hira mga aktibo nga parag-uma, samtang yana in apektado hira ha pagsagka han presyo han lana. Sumala ha ira, dako nga bulig an ayuda, diri la ha gasolina, parte gasolina, kundi bisan pa man hadton ira mga kagarastuhan ha uma, sugad han abono ngan mga medisina para hadton ira mga tanom. Sagka naman kita ha balita ha kaulohan kon nasyonal nga notisya. Iginhayag han aton Pangulo Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sobra 150,000 nga trabaho amo ini adton naghuhulat yana ha pagselebrar hadton Labor Day, samtang 50 million liwat nga mga trabaho amo adton naitala han bulan ini han Pebrero. Mga 150,000 nga trabaho adton gin-abrihan yana nga adlaw han Labor Day. Sumala kan Presidente Ferdinand Marcos Jr., an nasabi nga kadamo hin trabaho nga naghuhulat para ini ha mga job seekers nga makikita ini ha 94 nga job fair ha bug-os nga nasod. Adton job fair amo in mag-iiha tubtob katapusan han Mayo, ha paningkamot ini han aton gobyerno nga mapauswag adton kadamo ngan kalidad hadton mga trabaho han nasod. Gintagan luon liwat han Pangulo nga ha nakalabay nga Pebrero, umabot ha 50 million adton naipatik nga trabaho, samtang padayon liwat an pagdamo hadton salary wage workers nga sobra hin 30 million. Tikang naman han June 2022 ngada February 2026, umabot na ha sobra 6,600 nga job fairs adton gindumara, diin mga 1.5 million nga job seekers adton nabuligan, ngan 250,000 ha ira adton na-hire hin diretso kon hired on the spot. Kasumpay hini, adi aton pamatian hi Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dumami ang bilang ng mga trabaho sa bansa. Noong Pebrero, umakyat ito sa halos 50 milyon. Dumadami rin ang wage and salary workers na nasa lagpas ng 30 milyon. Amo adto, kabarangay, an kaparte han pahayag ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ug dinhi naton tinatapos an aton news update. Para han news update, ini hi Ate Pen Pumida, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa barangay.